Minęło trochę czasu. Kiedy mówiłem o drugiej części? Kłamałem. Chciałem więcej czasu na film, a wyszło tak, że grałem do trzeciej w obawie, że przestanę się śmiać i się właśnie tak stało. I nie przewidziałem tego, że użyłem ukraińskiego głosu do tego filmu jakiś. Co to ma kurwa by? I tak nie mam co robić i widzicie, że wychodzę z tematu, jaki miał być teraz. Nie wiem dlaczego tak wyszło, więc dodam coś od siebie jako krótki film na koniec. O cholera, czy to Freddy Fazbear?